Má bhíonn alt á léomhad líne in Gaeilge tuairis.caí nó RTE.caí aon suíomh den chineál sin, agus mar bhfuil tú cinnte faoi ocail a eicinn tú, féidir tú díoch ar an bhfón de bhéir a leagan ar a bhocail agus léimhic an inneog bheag sin in airde agus nar osclaíonn tú éon sin stróthar an focail ar Google Translate. Nis, ní bhíonn sé crín a gcónaí mar sin becheart bheith cuaireamach leis, ach is bealach an-deasa le focail a chuairdach go sciobpaí agus eisteachán an sciobpaí a fháil gan an suíomh a fhágáil rud tag a deas. Sé ní gá amach chá inneog ar oscail tagad féidir tú díoch léamh leat agus focail a chuairdach de réir mar a haon tú ar aghaidh. Mar a dearm ní bhíonn sé ceart a gcónaí ach bíonn cuid wachan an agus is bailach deas é le chur le do chuid léthireachta gach lá. Alt beg a léamh nó cuid de alt a léamh fiú agus do stór focail a bhéadú ar a gcuí sin.